Este contenido tiene la capacidad de forjar tu masculinidad en cuestión de minutos. Las enseñanzas de Maquiavelo están aquí para mostrarte cómo imponer un respeto absoluto. ¿Te has preguntado alguna vez cuál es la diferencia abismal entre un hombre que ostenta el mando y uno que se dedica a mendigar atención? No reside en la cantidad de dinero que acumula, ni en su posición dentro de la escala social. Ni siquiera tiene que ver con su fuerza física bruta. Se trata de algo mucho más elemental y al mismo tiempo brutalmente decisivo. Uno de ellos tomó la determinación inquebrantable de no volver a explicarse jamás ante nadie, mientras que el otro continúa suplicando por unas migajas de comprensión ajena. Lo que estás a punto de asimilar es una interpretación construida sobre los cimientos de la filosofía clásica, diseñada exclusivamente con fines educativos y de despertar mental. Visualiza la siguiente escena con total claridad. Estás en medio de una reunión importante. Alguien te interrumpe bruscamente a mitad de una frase y el resto de los presentes se ríe. En ese instante, tu cerebro entra en un estado de pánico reactivo. Sientes el impulso visceral de alzar la voz, de aclarar atropelladamente lo que ibas a decir, de intentar recuperar el control mediante un torrente de palabras. Ese es un error fatal. En el momento exacto en que abres la boca para defenderte, acabas de perder la batalla. Porque la realidad es que el hombre débil siempre se justifica, mientras que el hombre poderoso simplemente observa. El primero reacciona ante cada pequeña provocación, como un títere que baila al ritmo que otros marcan con sus hilos. El segundo, sin embargo, comprende una verdad que la mayoría tarda décadas en asimilar. El silencio no es una ausencia de poder, es la forma más pura y destilada de demostrar dominio absoluto. Dentro de ti habita una versión que necesita ser sacrificada hoy mismo. No me refiero a esa versión noble que todos admiramos en las historias épicas, sino a esa versión cobarde que se agazapa detrás de una bondad excesiva y mal entendida. Ese personaje que perdona antes incluso de que le pidan perdón, que acepta cualquier trato desventajoso con tal de no quedarse solo, que confunde la tolerancia con la sabiduría. Esa versión de ti es tu enemigo mortal. Y mientras sigas protegiéndola, mientras sigas justificando su existencia con excusas baratas como «soy una persona empática» o «prefiero no tener conflictos», seguirás siendo simplemente una pieza más en el tablero de ajedrez de otra persona. Los principios que vamos a diseccionar aquí provienen de observaciones agudas sobre las dinámicas de poder que han levantado y derribado imperios a lo largo de la historia, y aunque te los presentamos como una narrativa interpretativa, su aplicación en el mundo real es devastadoramente efectiva. ¿Sabes por qué la gente se atreve a interrumpirte? Lo hacen porque detectan en ti una necesidad desesperada de ser comprendido. Y esa necesidad es como sangre fresca en el agua para los depredadores sociales. Ellos no te interrumpen por casualidad o descuido. Te interrumpen porque tu energía grita a los cuatro vientos: necesito validación. Lo gritas antes incluso de abrir la boca. Tu postura corporal lo dice, tu tono de voz lo confirma y tu reacción final lo sella. Piensa detenidamente en la última vez que alguien ignoró tu opinión en público. ¿Qué hiciste? Probablemente intentaste hablar más fuerte, reformular tu idea, añadir más argumentos lógicos. Cada palabra adicional que soltaste fue una confesión pública de tu inseguridad. El hombre que domina una habitación no es el que habla más, es el que habla menos y lo hace mejor. Cuando finalmente decide abrir la boca, el silencio sepulcral que precede a sus palabras ya ha ganado la batalla por él. A diferencia de lo que la mayoría piensa,
El respeto no se gana siendo justo, se gana siendo impredecible. Como Ilasom, justicia es predecible, y todo lo que es predecible puede ser explotado. Cuando las personas saben con exactitud matemática cómo vas a reaccionar, ya te han convertido en una herramienta más de su arsenal. Reaccionas a cada provocación, respondes instantáneamente a cada mensaje, explicas cada una de tus decisiones y con cada explicación les estás entregando el mapa detallado de tus debilidades. Maquiavelo observó algo que la moralidad moderna prefiere ignorar deliberadamente. En el gran teatro del poder, la bondad sin una estrategia detrás es un suicidio social. No porque ser bueno esté mal en sí mismo, sino porque ser únicamente bueno te convierte en una presa fácil. El hombre que desea mantener su integridad en un mundo donde la mayoría carece de ella, debe aprender cuándo es el momento de enseñar los dientes. Esto no significa convertirse en un monstruo despiadado. Significa dejar de ser un cordero que espera ingenuamente que los lobos desarrollen conciencia moral. Existe un momento específico y crucial en cada interacción social donde se decide quién tiene el poder. No es cuando hablas, es cuando decides conscientemente no hablar. Imagina que alguien te lanza una acusación falsa en un grupo y todos se giran para mirarte. El impulso natural, el instinto defensivo, es defenderte de inmediato, desmentir punto por punto, demostrar tu inocencia. Eso es exactamente lo que ellos esperan que hagas. Pero el hombre que entiende las reglas del juego hace algo completamente diferente. Sostiene la mirada, esboza una sonrisa leve y enigmática y no dice absolutamente nada. Ese silencio crea un vacío de poder aterrador que la otra persona se ve obligada a llenar. Y cuando alguien se ve forzado a llenar el silencio que ellos mismos crearon con su acusación, inevitablemente se delatan, hablan más de la cuenta, contradicen sus propios detalles y revelan su verdadera motivación. Mientras tanto, tú simplemente observas cómo se ahogan en sus propias palabras. ¿Sabes cuál es la técnica más poderosa que jamás aprenderás en Mysteria Mentis? Se llama Agree and Amplify. Estar de acuerdo y amplificar. Y destruye ataques psicológicos en cuestión de segundos. Alguien te dice, siempre eres tan frío y calculador. La mayoría respondería, no soy así. En realidad, soy muy sensible. Error. Acabas de darles exactamente la reacción defensiva que buscaban. Ahora saben que ese comentario te afecta y lo usarán como arma cada vez que quieran desestabilizarte. En cambio, el hombre con mentalidad maquiavélica responde, absolutamente. La última vez que mostré una emoción real fue en 2019. ¿Necesitas que te preste un poco de frialdad o ya tienes suficiente con la tuya? ¡Boom! El ataque se desintegra en el aire porque te negaste a defenderte. Al estar de acuerdo y exagerar la premisa, les robas el poder de la provocación. No pueden herirte con algo que tú ya has aceptado y amplificado. Y lo mejor de todo es que ahora son ellos los que se ven obligados a explicarse, a aclarar que era una broma, a retroceder. La dinámica de poder acaba de invertirse por completo, y tú ni siquiera tuviste que levantar la voz. Si esto ya está resonando con algo que llevas años ignorando en tu interior, entonces muestra tu lealtad a este contenido. Suscríbete a Mysteria Mentis y activa las notificaciones, porque aquí no masajeamos tu ego, despertamos tu claridad mental. Ahora piensa en esto. ¿Cuántas veces has sacrificado tu posición solo para mantener una paz artificial? Cada vez que te tragaste tus palabras para evitar un conflicto, cada vez que aceptaste un trato injusto solo para no quedar como el malo de la película, estabas entrenando al mundo meticulosamente para que te tratara con menos respeto. Porque la realidad es cruel, pero simple.
Las personas no respetan la paz, respetan los límites. Y los límites no se establecen con palabras bonitas ni discursos elocuentes. Se establecen con consecuencias inmediatas. Cuando alguien cruza tu línea roja y no pasa nada, acabas de mover esa línea más atrás. Haces esto las suficientes veces y terminas sin territorio propio, invadido por completo. El hombre débil busca desesperadamente ser comprendido. El hombre fuerte busca ser claro. Esta es una diferencia crítica. Cuando buscas comprensión, estás entregando tu poder a la interpretación del otro. Le das el derecho a decidir si tu razón es válida o no. Pero cuando buscas claridad, estableces hechos inamovibles sin pedir permiso para sentirlos. No dices, me siento irrespetado cuando llegas tarde. Eso es una invitación a un debate emocional. Dices, si vuelves a llegar tarde, esta reunión sucederá sin ti. Sin emoción, sin explicación, solo pura consecuencia. Y aquí está el secreto que nadie se atreve a decirte. La mayoría de las personas solo respetan aquello que temen perder. No te respetan a ti como persona, respetan el acceso privilegiado que tienen a ti. Cuando eliminas ese acceso sin drama, sin discursos teatrales, simplemente desapareciendo de su vida o de la situación, algo cambia radicalmente. De repente te buscan, te valoran, te extrañan, pero a menudo ya es tarde, porque el hombre que ha renacido del silencio no regresa a lugares donde tuvo que mendigar respeto. Los estoicos practicaban un ejercicio brutal llamado memento mori, el recordatorio constante de la muerte. Cada mañana visualizaban su propia muerte para eliminar el miedo a perder lo temporal. ¿Por qué funciona esto tan bien? Porque cuando interiorizas de verdad que todo es temporal, incluyendo las opiniones que otros tienen de ti, dejas de vivir esclavizado a la aprobación ajena. El hombre que acepta profundamente que puede perderlo todo, se vuelve imposible de manipular mediante amenazas de pérdida. Le dices, si no haces esto, me voy. Y él responde, está bien. Sin drama, sin negociación, porque entiende algo fundamental. Retener a alguien que no quiere estar a tu lado es la forma más patética de soledad. Esto nos enseña que el desapego no es crueldad, es inteligencia emocional en su forma más pura. No significa que no sientas, significa que no te conviertes en un esclavo de lo que sientes. Sientes la rabia, pero no reaccionas desde ella. Sientes la tristeza, pero no tomas decisiones basándote en ella. Observas tus emociones como si fueran un clima pasajero. Vienen, permanecen un rato y se van. Mientras tanto, tú sigues siendo la montaña inamovible que no se desplaza con cada tormenta. Ahora hablemos de algo que pocos tienen el coraje de admitir ante el espejo. Tu mayor enemigo no es la persona que te traicionó. Es tu propia incapacidad de marcharte a tiempo. Viste las señales, las viste todas. El cambio sutil en su tono, la disminución del esfuerzo, las excusas cada vez más elaboradas. Pero te quedaste. ¿Por qué? Porque el niño dentro de ti todavía creía ingenuamente que el amor lo cura todo. Que la paciencia infinita cambia a las personas, que ser comprensivo es suficiente. Mentira. La comprensión sin límites es complicidad en tu propia destrucción. Y cada día que pasas intentando salvar algo que la otra persona ya abandonó hace tiempo, es un día robado a tu propia evolución personal. El hombre maduro entiende que algunas batallas se ganan retirándose, y no porque seas un cobarde, sino porque tienes la sabiduría de reconocer cuando una guerra no vale el precio de la victoria. Retirarte no es perder, es negarte rotundamente a seguir invirtiendo tu energía vital en territorios que nunca fueron tuyos. Maquiavelo escribió que es mejor ser temido que amado, si no se puede ser ambos. La mayoría malinterpreta esto como «sé cruel».
error garrafal. Lo que significa realmente es: establece consecuencias claras. Las personas que te aman pueden traicionarte cuando sus intereses cambien, pero las personas que respetan y temen tus límites no cruzan las líneas porque entienden el coste de hacerlo. No necesitas amenazas elaboradas, necesitas una consistencia brutal. Dices algo una vez y, si no se cumple, actúas sin advertencias adicionales, sin segundas oportunidades, por esta única vez. Porque cada excepción que haces entrena a las personas a no tomarte en serio jamás. Piensa en ese jefe que siempre amenaza con consecuencias, pero nunca las aplica. Nadie lo toma en serio. Ahora piensa en el jefe que habla poco, pero cuando dice que algo va a suceder, sucede. Ese es el que tiene el poder real. La diferencia no está en la crueldad, está en la congruencia absoluta entre la palabra y la acción. Aquí está el giro que lo cambia todo. Dejas de ser predecible. El hombre predecible es una herramienta útil para los demás. Siempre perdona, entonces lo traicionan sin coste alguno. Siempre está disponible, entonces no lo valoran. Siempre explica, entonces lo manipulan sembrando confusión. Pero cuando te vuelves estratégicamente impredecible, el juego cambia a tu favor. A veces perdonas, a veces cortas el contacto de forma permanente, a veces respondes en segundos, a veces tardas días, a veces eres cálido, a veces eres hielo puro, no por ser bipolar o inestable, sino por ser plenamente consciente. Las personas no pueden manipular lo que no pueden predecir, y cuando no pueden predecirte, empiezan a tratarte con precaución, que es el primer paso indispensable hacia el respeto. Esto es muy diferente de lo que te enseñaron. La consistencia en tus valores sí importa, es vital, pero la consistencia en tus reacciones te convierte en un libro abierto. Mantén tus principios firmes como la roca, pero tus estrategias fluidas como el agua. ¿Sabes cuál es el momento exacto en que te convertiste en hombre? No fue cuando cumpliste cierta edad, ni cuando lograste cierto éxito material. Fue el día que miraste a alguien que esperaba tu reacción defensiva habitual y simplemente sonreíste en silencio. Ese día, entendiste que no les debes explicaciones a personas que ya han decidido malinterpretarte. Ese día, dejaste de vivir en el tribunal de las opiniones ajenas. Los niños buscan aprobación, los hombres establecen estándares. Los niños preguntan, ¿estuvo bien lo que hice? Los hombres afirman, esto es lo que hice, y estas son las razones. Sin disculparse por existir, sin pedir permiso para ocupar su propio espacio. La masculinidad madura no se trata de dominar a otros, se trata de no ser dominado por tu propia necesidad de validación. Cuando llegas a ese punto, algo extraño y poderoso sucede. Las personas que antes te ignoraban empiezan a buscarte. No porque hayas cambiado tu comportamiento hacia ellos, sino porque cambiaste tu relación contigo mismo. Y ese cambio interno irradia como una frecuencia invisible que solo ciertos tipos de personas pueden percibir. El funeral del viejo tú no requiere testigos. Es un ritual privado y sagrado entre tú y el espejo. Miras a esa versión que rogaba por migajas y le dices adiós sin nostalgia. Cada recuerdo humillante, cada momento donde te tragaste tu orgullo, cada instancia donde aceptaste menos de lo que merecías, todo eso es tierra que cae sobre el ataúd de quien fuiste. No para odiarlo, sino para liberarlo. Porque mientras sigas aferrándote a esa identidad de buen chico que todos pueden pisotear, el hombre que podrías ser permanece encadenado en la oscuridad. Y cuando finalmente sueltas, cuando aceptas que ciertas partes de ti deben morir para que otras puedan respirar, el mundo se transforma. No el mundo externo, ese sigue igual de caótico, sino tu relación con ese caos,
que cambia completamente. Ya no te mueves por cada viento de opinión, ya no saltas ante cada provocación, ya no te desvives explicando tus decisiones a personas que no las financian. Entonces llega el momento de la prueba definitiva. Alguien del pasado regresa. Esa persona que te ignoró cuando no tenías nada que ofrecer, que te trató como una opción cuando tú la trataste como una prioridad, vuelve con una sonrisa amigable, como si nada hubiera pasado. Y aquí es donde la mayoría falla estrepitosamente. Piensan, tal vez cambió. Quizás merezco dar otra oportunidad. Sería mezquino rechazarla ahora. Error triple. El hombre estratégico entiende que las personas no cambian, solo cambian de táctica. Si te buscaron después de que mejoraste, no te valoran a ti, valoran lo que ahora representas. Y aceptar ese regreso es validar el trato anterior. Les enseñas que pueden desaparecer cuando quieran y regresar cuando les convenga. Así que cuando esa persona del pasado regrese, tu respuesta debe ser tan fría como el silencio que te dieron antes. No con rabia, porque eso sería mostrar que aún te afectan, sino con indiferencia genuina. Un hola, cortés y nada más. Porque el hombre que renació no busca venganza, simplemente tiene estándares más altos. El mundo moderno te venderá 1000 versiones de sé tú mismo. Esa es una mentira peligrosa. La versión cruda de ti mismo probablemente necesita refinamiento, disciplina y cierta dosis de crueldad estratégica. Ser auténtico no significa vomitar cada pensamiento y emoción sin filtro. Significa tener claridad sobre tus valores mientras mantienes opacidad sobre tus métodos. Las personas no necesitan saber cómo piensas, solo necesitan experimentar las consecuencias de cruzarse contigo. Cuando dominas esto, cuando tu presencia comunica más que 1000 palabras, cuando tu silencio pesa más que los discursos ajenos, ahí es cuando te conviertes en autoridad. No la autoridad que se otorga con títulos vacíos, sino la que se gana con una presencia inamovible. El mundo seguirá siendo ruidoso, la gente seguirá siendo reactiva, pero tú permanecerás en una calma observante, y en ese estado descubrirás el secreto final. El verdadero poder nunca trató sobre controlar a otros, siempre trató sobre dominarte completamente a ti mismo. Cuando logras eso, cuando cada emoción pasa por el filtro de tu conciencia antes de convertirse en acción, te vuelves imparable. No porque seas el más fuerte, sino porque eres el único que ya no puede ser manipulado por sus propios impulsos. Ahí es donde vive el hombre de verdad. En ese espacio, entre el estímulo y la respuesta, en esa fracción de segundo, donde decides conscientemente en lugar de reaccionar automáticamente. Mata al niño que mendiga comprensión. Deja nacer al hombre que impone respeto simplemente existiendo bajo sus propios términos. Ese espacio entre el estímulo y la respuesta es donde se libran las batallas más importantes de tu vida. No las que todos ven, sino las que nadie nota. Cada vez que alguien te provoca y tú eliges no morder el anzuelo, has ganado. Cada vez que una oportunidad de chisme se presenta y tú simplemente cambias de tema, has ganado. Cada vez que podrías humillar a alguien públicamente, pero eliges el silencio estratégico, no estás siendo débil, estás siendo letal. Porque el hombre que controla su lengua, controla su destino. Las palabras son balas que no puedes recuperar una vez disparadas, y la mayoría de los hombres viven llenos de cicatrices autoinfligidas por munición verbal que dispararon en momentos de emoción desbordada. Maquiavelo observó algo fascinante en las cortes renacentistas. Los hombres que más hablaban eran siempre los primeros en caer. ¿Por qué? Porque cada palabra es información. Cada opinión compartida es un mapa de tus valores.
Cada reacción emocional es un manual de instrucciones sobre cómo manipularte. Los cortesanos inteligentes hablaban poco, escuchaban mucho y, cuando finalmente hablaban, sus palabras movían montañas porque eran infrecuentes y precisas. Esto nos muestra que, en un mundo donde todos gritan por atención, el silencio se convierte en la forma más sofisticada de comunicación. No el silencio del cobarde que tiene miedo de hablar, sino el silencio del estratega que sabe que cada palabra tiene un precio y una consecuencia. Ahora piensa en las relaciones de poder que te rodean, tu jefe, tus colegas, tu círculo social. ¿Quién tiene el verdadero poder? No es el que tiene el título más grandilocuente ni el que habla más fuerte en las reuniones. Es el que menos necesita de esa situación específica, el que podría levantarse y marcharse mañana mismo sin que su mundo colapse. Ese es el que tiene el poder real. Porque el poder no viene de lo que tienes, viene de lo poco que necesitas. Cuando tu felicidad depende de una persona, esa persona tiene poder sobre ti. Cuando tu identidad depende de un trabajo, ese trabajo tiene poder sobre ti. Cuando tu autoestima depende de la validación externa, el mundo entero tiene poder sobre ti. El hombre libre es el que construyó su fortaleza interna tan sólida que puede perderlo todo y seguir siendo él mismo. Los espartanos tenían otra práctica que la modernidad considera bárbara, pero que contenía una sabiduría profunda. Cuando un joven espartano alcanzaba cierta edad, era enviado solo al desierto por semanas, sin comida garantizada, sin refugio, sin nada excepto su ingenio. Muchos morían, pero los que regresaban lo hacían transformados. Habían enfrentado su propia mortalidad, habían sobrevivido con nada. Habían probado que no necesitaban el sistema para existir. Esa experiencia los hacía invencibles psicológicamente, no porque fueran más fuertes físicamente, sino porque habían eliminado el miedo a la pérdida. Cuando no tienes miedo a perder, negociar contigo se vuelve imposible. No pueden amenazarte con quitarte lo que ya probaste que no necesitas. Tú no necesitas ir a un desierto físico, pero sí necesitas tu propio desierto psicológico. Un periodo donde te desconectas de todo lo que creías necesitar. Redes sociales, validación constante, esa persona que te da atención intermitente, ese grupo que te hace sentir incluido pero nunca valorado. Córtalo todo temporalmente. 30 días sin buscar aprobación. 30 días respondiendo solo cuando quieras, no cuando te sientas obligado. 30 días siendo el malo en las percepciones ajenas, mientras construyes tu propia fortaleza. Y observa lo que sucede. Al principio, pánico. Tu cerebro gritará que estás cometiendo un error, que estás perdiendo oportunidades, que las personas te olvidarán. Esa es la adicción a la validación manifestándose. Pero si resistes ese periodo inicial, algo extraordinario emerge. Te das cuenta de que no necesitabas nada de eso, que tu paz no dependía de esas interacciones, que tu valor no se calculaba en likes y respuestas. Y cuando regresas de ese desierto autoimpuesto, regresas como alguien completamente diferente. Alguien que participa de la vida social por elección, no por necesidad. Y esa diferencia lo es todo. A diferencia de lo que muchos creen, el respeto no es algo que se gana gradualmente siendo bueno. El respeto se establece en momentos específicos de definición. Esos instantes donde alguien prueba tus límites y tú decides si los defiendes o los negocias. La primera vez que alguien te falta el respeto y tú lo dejas pasar, estableciste un precedente fatal. No importa cuánto te quejes después, ya les enseñaste que tus límites son sugerencias, no muros. Pero cuando alguien cruza tu línea y tú inmediatamente cortas el acceso a ti, sin explicaciones dramáticas, sin buscar que entiendan por qué,
simplemente desapareciendo de su vida como si nunca hubieran existido, eso comunica algo primordial. Este hombre no negocia su dignidad. Y aquí está la parte que nadie te dice sobre establecer límites. Se siente horrible al principio. Te sentirás culpable. Cuestionarás si fuiste demasiado duro, si deberías dar otra oportunidad. Esa voz en tu cabeza te dirá que estás siendo cruel, que estás cerrándote emocionalmente, que te estás convirtiendo en lo que juraste no ser. Ignora esa voz. Es el niño asustado haciendo su último intento desesperado de recuperar el control. Porque ese niño sabe que una vez que cruces completamente al otro lado, una vez que te conviertas en el hombre que no ruega ni explica, él morirá definitivamente. Y toda identidad lucha por sobrevivir, incluso las que te destruyen. Entonces, cuando sientas esa culpa por defender tus límites, reconócela como lo que es, el grito de muerte de tu viejo yo, y déjalo morir en paz. El hombre que nace después de esa muerte no es frío, es claro, no es cruel, es congruente, no carece de emociones, simplemente no es esclavo de ellas. Siente la rabia, pero espera. Siente el dolor, pero procesa. Siente el amor, pero no se somete. Y en ese equilibrio entre sentir profundamente y actuar estratégicamente, ahí es donde reside el verdadero poder masculino. No la masculinidad tóxica que necesita probar algo constantemente, ni la masculinidad diluida que se disculpa por existir, sino la masculinidad centrada que simplemente es, sin pedir permiso ni ofrecer disculpas. Cuando alcanzas ese estado, cuando tu presencia habla más fuerte que tus palabras, cuando tu ausencia pesa más que tu presencia, ahí es cuando te conviertes en el hombre que Mysteria Mentis prometió despertar. No en los minutos que tardaste en leer esto, sino en los días y semanas posteriores, cuando apliques cada principio hasta que se vuelva naturaleza, no estrategia, hasta que ya no pienses en imponer respeto porque simplemente lo irradias. Y ese día, cuando mires atrás y veas la distancia recorrida desde el niño que mendigaba aprobación hasta el hombre que establece términos, sonreirás, no con arrogancia, sino con la satisfacción silenciosa de quien finalmente llegó a casa. A la única casa que importa, tú mismo. Si has tenido el valor de llegar hasta el final de este texto, ya te has separado del 99% de la masa que busca entretenimiento fácil y consuelo rápido. Pero el conocimiento sin acción es peso muerto. Estás en el umbral de los 10.000 suscriptores, una legión de mentes despiertas que han decidido dejar de ser presas. La pregunta no es si puedes unirte, la pregunta es si puedes permitirte el lujo de quedarte fuera mientras otros dominan estas herramientas. No dejes que este despertar se desvanezca en el olvido de tu rutina. Haz clic en suscribirse ahora mismo, activa la campana y reclama tu lugar en Mysteria Mentis. Tu evolución no es negociable. Suscríbete y toma el mando.